Ɛn ɣöö ɛn White Army kɛnɛ jɛn IO dɛ nɔmɔ ɛmɛ nɔŋ kɛ ɣöö bikɛ tekɛ jɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ bee raar kä kɛ. Cɛ bä raar thok nɛn dee kɔ̱kiɛn. Ci ram kɛl kä kɛ kɛn ji̱ social media nyin IO cɛ ruac inɛ ɛn kuɔt. Gaar yɛn White Army kɛ IO ko̱r kumɛ ji̱ nuɔɔp canɛ jɛ päl. A kɔn ci yieth kɛ kumɛ, a kɔn ci yieth kɛ dec. Mɛn cɛ ku jɔɔc ɛ ɣöö ɛn dec puɔ̱nydɛ bɛ bɛ näk ni gaat kɔn a päl a pa̱ny kɔn a bɛ bɛ näk ni kɔn. Kuanɛ ko̱r päl kɛ dec ji̱ nuɔɔp. Kä mɔ ŋäc kɔn gua̱a̱th ti gaatkiɛn thi̱n ɔ kɛn ja̱a̱ŋ, according to the one of the social media. Kä ji̱ IO kɛnɛ mi nɛy la cɔal kɛ White Army. Kä mɔ ŋäc kɔn gua̱a̱th ti kɛ thi̱n kɛn gaatkiɛn, kɛn gaatkiɛn ɔ. Mi luni ɣöö kɛn gaatkiɛn ɛ tɔ̱ kɛ kɛn banɛ pek banɛ kɛ wä displace bikɛ wä kɛn wä pɛ ji̱th kɛm. Kɛ ɣöö nakä gaat kɔn. According to the run social media duŋ IO. Mi luni ɣöö ŋäc kɔn gua̱a̱th ti ja̱a̱ŋ thi̱n, ŋäc kɔn gua̱a̱th ti ɣa̱l ti ja̱a̱ŋ thi̱n. Banɛ kɛ wä attack. Ba gaatkiɛn bikɛ wä kä ruɛp ɛ ji̱th kɛm kɛ ɣöö näk kɛn gaat kɔn. Well, the last time I check, South Sudan People Defense Force mi bee ko̱o̱r cɛ bä ko̱o̱r bɛ bä näk ni gaat Nuɛri. Bɛ bɛ go̱r IO kɛnɛ resistant White Army mɛn ci rɔɔdɛ jek ro̱o̱l Nuɛrä kä ɣöö bɛ yieth kɛ diec kumɛ Jinub Sudan. Ɛn ɣöö ba gaat wä jek kä location diɛn ɛmɔ ɛ kumɛ Jinub Sudan ɛ ba kä wä näk accidentally kɛ mɛn kɛnɛ gaat. Tëë te dee diɛn kɛn ji̱ IO. Kɛ ɣöö mi ŋäc kɛn gɛ ɣöö mi ŋäc kɛn ɛ a dup ɛ yi̱k ben ɛn ɛ ta̱a̱ mɛn ɛ ɣaw. Dee kɛ gaatkiɛn dee kɛn kɛ thabu kä location ɛ tekɛ thi̱n. Kiɛ dee kɛ rɔ thabu dee kɛ nan kɛ gua̱a̱th te gaatkiɛn thi̱n. A yɔ mi wa a dup wä ben yɔ bɛ jiäkni ɛ jɛn White Army IO kɛnɛ jɛn IO. Ca bi lɛ jiäkni gaatkiɛn. Kɛn yɛn a guic, the last time I check, South Sudan cɛ bä ko̱o̱r i̱ bɛ bɛ näk ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Kɛ White Army IO kɛnɛ IO jak mɛn kɛnɛ gaat kä ɣöö kɛn tekɛ rɔk rɔk kɛ gaat tekɛ pua̱ny ni nath. I̱ yɔ ba kulɛ wen ɛnɛ i̱ ca ɣal i̱ ca kɛ näk kɛ kumɛ Jinub Sudan. When in fact they are the one mi dee rɔ distant, dee kɛ rɔ̱diɛn distant gua̱a̱th te gaatkiɛn thi̱n. Mi nhɔk kɛn family ni kiɛn kä ci kɛn ɛ jek ɣöö bikɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub. Diɛɛk wä jɛ ɛ ɣän ni ci gaat dee te raŋ ɛ diɛn ni ciaŋ ni ciaŋ. Tekɛ rɛy gan te mɛn rɛydiɛn, everybody te there. Dee kɛ rɔ distant kɛ kɛ. A yɔɔk lɛl kɛ yiëth kɛ a du ba bi jiäkni pua̱nykiɛn kɛn White Army IO kɛnɛ jɛn IO puɔ̱nydɛ. Ca dee ben jiäkni gaat ti la gaat. Ruacɛ ci kulɛ lat ɔ ji̱n gat ɛmɔ ji̱ raan social media IO ɛmɔ. Ŋäcni jɛ gua̱a̱ wä thok nath ɛmɛ. Mɛ ruac kɛ ɣä mɛ kä social media ni ciaŋ. Liɛŋkɛ jɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti, I mean, liɛŋkɛ jɛ ɛ jur Junubin ti 64 tribe. Cän ja̱a̱ŋ dee ku lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni kɛn. Kɛ kɛ la fɛɛn tɔ̱ lo̱ŋ kä Naath International Radio. Ci ram kui̱c thok nath cɛ bɛ ŋa̱c kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö bɛ mɛn lat ɣän ci bɛ rɔn gul bɛ jɛ bɛ liŋ. Mɛn göörä ɣöö bä kulɛ la̱r yɛ kiɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱. Cuarɛ jɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ ca liŋ ɛ jɔwdun ɛmɔ. Kä ɣa̱l i̱ ja̱a̱ni ɛ yɛn i̱ bia kä wä jiäk ɛ la ɣöö nɛnɛ i̱ tekɛ nyuurä. Mi cia ku rial i̱ kä puc kɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ tëë tuɔɔk ɛ bia yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛn yɛ rɔɔdun distant ɣöö kɛ yɛn ɣa̱l i̱. Ti jäl kɛ mɛckiɛn ti thilɛ mi go̱o̱r kɛnɛ kä kumɛ. But cia rɔ prepare kä ɣöö bia yiëth kɛ diec kumɛ Jinub Sudan. Kɛ tet wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Ram a no̱ŋ yɛ rɛy riɛk mi di̱i̱t ɛmɛ ɛ Riɛk Macar a la nhɔk ni ɣa̱li. Mi la nhɔk ni yɛ. Bia yi̱ ŋa̱c ɛ wä ruac ɛ cia latdɛ liɛŋkɛ jɛ. Kä mi ca liŋ ɛ ja̱a̱ŋ diaal ti la ja̱a̱ŋ ti la ɣa̱li bikɛ rɔ prepare. Kɛn diec kumɛ Jinub Sudan ciɛ bi nhɔk i̱ ba ɣa̱li bi näk. Ɛ bi ɣɔw tekɛ insecurity. Bikɛ yi̱k tekɛ jɛ that location. Bia wä jiäkni nɛy ti ji̱ rɔ̱ɔ̱k diɛ rialikä. Ɛ ci bi wä rom ni yɛn kɛ ɣa̱li ja̱a̱ni. Bi wä rom ni yɛn kɛ dec Jinub Sudan. Kɛ wä tëë nɛy dee ci jɛ rialikä wä ba ɣa̱li bɛ nak baŋ. Ti thil mi naŋ kɛ thi̱n ɣa̱li ja̱a̱ni. Ba kɛ bä nak baŋ. Kä kɛ yɛn ɣa̱li Nuääri. Ci rɔ̱ɔ̱kdun prepare rɔ bia yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kä ci kumɛ Jinub Sudan cɛ ko̱r kɛ yɛ cɛ jɛ go̱r. Go̱o̱rɛ ni IO ɛ la puɔth. Cɛ kulɛ jɔɔc ɣöö thilɛ ɣöö puɔth kä IO. IO thilɛ dec dee ɛ White Army. So bia yɛ ŋa̱c ɣöö mi cia insecurity mi cia jɛ kuɔth ɛ bia wä kuɔth ro̱l ja̱a̱ni kuɔth yɛn ɛ Boor kuɔth yɛn ɛ kä ja̱a̱ŋ kä Ŋɔɔk Lual Yak. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ thiek ɛ kɔn ja̱a̱ŋ tin bia disturb ɛlɔ̱ŋ kɛ Ŋɔɔk Lual Yak. Okay? Kɛnɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Kɛ tin te kä Ko̱r Puluth. That's it. A wä, a all the way to Doŋ Jɔl, kɛn ja̱a̱ŋ ni bia disturb. But cia kɛ bi jiäk kɛ kɛn kɛ rɔ̱ rialikä. Ɛ cäŋ thilɛ dec mi te rɛydiɛn bä. Bia kɛ jiäk cikɛ rɔ̱ rialikä. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ji̱. Cia ko̱r dec ɛmɛ cia wi̱c. Kɛ gua̱ndun Riɛk Macar. Ko̱r dec ɛmɛ cia wi̱c. Kɛ gua̱ndun Riɛk Macar. Cia jɛ lo̱k. Cia lar ɛn ta̱a̱ pa̱ny ɣöö ci kɔn ko̱r dec ɛ bi luäŋ. Kuanɛ wä go̱r gaatkiɛn kɛ dëëcni ti na̱k kɛ kɔn ti. Kuanɛ wä go̱r gaatkiɛn kɛ dëëcni ti na̱k kɛ kɔn ti, wanɛ liɛliɛn go̱r banɛ kɛ näk. Bia kɛ jek kɛ ruɛt ti kɛn ɣa̱l i̱ ja̱a̱ni. Kä bia dec kumɛ Jinub Sudan bia jɛ jek around that location. Kɛ ɣöö cia rialikä bia innocent. Ja̱a̱ŋ bia kɛ bä näk. Kɛ ɣöö kɛn a lar nɛnɛ yiëëth kɛ dec kumɛ Jinub. Go̱o̱rkɛ ni ɣa̱c ɣöö ci ɣa̱c ɣöö kulɛ thil dec. Ci dec dee ci ka gaat Nuääri tin ci Riɛk Macar kɛ Bilany Pol. Kɛ ɣöö duŋ thil Bilany Pol läth wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Thilɛ mi dee yɛ drɔɛ kä jɛn this ko̱r. Ko̱r ɛmɛ mi te kam kumɛ Jinub Sudan kɛ nɛnɛ Riɛk Macar. Duŋ thil ɣöö Riɛk Macar thilɛ te dee ŋɔaani ti cɛ ŋɔak a go̱o̱rɛ ɛ nyuan. Mi kui̱ny ŋɔak mi dar mi nyuan pany. Cä yɛ dee wä drɔɛ yɛn gaat Nuääri ti la ɣa̱li. Ɛ bɛ yɛ drɔɛ ko̱ri ci duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. When in fact a political party mi ci gaakni ji̱kɛ. Ci dec rɔ cu separate. Tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ yo̱o̱ cɔl ɣa̱c ɣöö ci ti̱ti̱ duɔth ala ɣöö ɛ South Sudan People Defense Force. Kɛ ɣöö thilɛ Riɛk Macar power kɛ ɣöö ɛ nyuan kɛ ɣöö ɛ dar kɛ ɣöö ɛ gua̱n ti̱i̱lä. Kui̱cɛ go̱r mɛnyni. Kui̱cɛ go̱r tɛɛni. Kui̱cɛ go̱r ka̱käkä. Kui̱cɛ go̱r budä. Kui̱cɛ go̱r kua̱n. Kä kui̱cɛ go̱r wal. Ci option ɛ wi̱i̱ aŋu, ci option ɛ wi̱i̱ aŋu. Ba ɣa̱li ba kä moc kɛ wäär mi bä wä wi̱i̱diɛn i̱ ci duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. Mi wä dec ni ja̱a̱ŋ i̱ wä ben ɛ bä päk ciaar ɛ mat ko̱o̱rä bikɛ gaatkun näk. Ba yɛn diaal ca ruac ɛmɔ cu piɛth wi̱i̱dun yɛn ɣa̱li. Nuääri ro̱l Jikäny kɛnɛ ro̱l Lɔɔkä kɛ ro̱l Po̱w as well as ro̱l Bentiɛw. Ca ruac ɛmɔ piɛth wi̱i̱dun ɛ Riɛk Macar since 1991. An thar kä mɛ ŋot yɛn kɛ yɛn powerful yɛn White Army. A ɣöö kɛ kɛn yɛn ti guur Riɛk Macar la tɛr ko̱r. Kɛ ɣöö cam yɛn ɛ ɣɔ̱ɔ̱kun, kɔk yɛn ɛ ɣɔ̱ɔ̱kun, kɔk yɛn ɛ bɛlkun, kɔk yɛn ɛ dötkun, kɔk yɛn ɛ mɔc mɔc mɛ tëë yɛ bi rɔ kulɛ wä go̱r mac, bi rɔ kulɛ wä go̱r dɔw, bi rɔ kulɛ wä go̱r kuɛn. Kɛ ɣöö kui̱ Riɛk Macar go̱r yɛn. A jɛn bɛ kulɛ jiäk kɛ ciɛ nan today ɛn ciɛ ɣa̱l rɔɔdiɛn mat ko̱o̱r kɛ jɛ. A ɣöö ca kɛ wä jiök ɛ Riɛk Macar. I̱ ci duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. Wen ciɛ duŋ nath kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ mi ci däk ni jɛn piny. Kɛ politic. Cu Riɛk Macar kula ben a nyuan. Cuɛ ciɛ mani kula ben youth. So mɛn bä la̱r yɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi cia rialikä puc ɛ ɣöö bi yɛn ja̱a̱ŋ wi̱i̱ a attack. I̱ bia gaatkiɛn bia kä wä displace. Bikɛ wä kä refugees camp. Bia dec in te wä ya̱a̱r, I mean, bia dec in te kä Nathir. Bia dec in an a te kä Burɛ-biey kiɛ dec in te kä Wulaŋ bia jɛ gɔl. Bia wä go̱o̱ri ja̱a̱ŋ thɔ̱ŋ mi. Yes, bia dec kumɛ Jinub wä jek ɛ wi̱ni mi kä bia kä jek kɛn ɣa̱l ja̱a̱ni kɛ ruɛtdi kɛ ɣöö cia ruacdun cia jɛ jakä raar. Puɔ̱ny bi lɛŋ ciɛ mɛ ca cuɛ ŋa̱c yɛn tämɛ. Ciɛ mɛ ca cuɛ ŋa̱c yɛn lɛ yɛn ɛ bä bia na ben mak. Bikɛ cua ruɛtdi any time anyhow. There will be no any time bikɛ lɛ biɛt kɛ jɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ. Ci dec kumɛ Jinub Sudan ca bi la confront ɛ White Army Nuääri. Ci White Army Nuääri jɛ rialikä ɣöö nɛnɛ bikɛ ben ŋuɔth mi liɛl a kɔn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk lual yak, kɔn ja̱a̱ŋ duɔ̱ŋ jɔl, kɔn ja̱a̱ŋ ko̱r puluth, kɔn ja̱a̱ŋ cuɔɔr inɔ. So bia kä jek kɛ ruɛtdi. Kä kumɛ Jinub Sudan ɛn lo̱k insecurity. Bɛ te wi̱ni mi kɛ ɣöö ca civilian ca kɛ bä näk. Bɛ civilian ni bɛ kä gaŋ. Kä ba yɛ cu cɔl i̱di yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri kɛ yɛn terrorist. Ba yɛ cu cɔl i̱ kɛ kɔn terrorist. Kɛ yɛn terrorist ko̱r ɛmɛ wi̱i̱ yɛ yɛn kɛ gua̱ndun Riɛk Macar. Mɛ dee yɛl ɛ dual kɛ diɛ jɔ bial ɛ wä go̱r innocent gan gaat ja̱a̱ni ɛŋu. Then ba yɛ consider ɛ East Africa ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ yɛn terrorist. Mi wä yɛn nyinkiɛn mac kɛ ko̱r wä yɛn gaatkiɛn näk baaŋ. When they are in fact kakä amaliat. A jɛn ca̱pdun ɛ cia cä bi dɔ̱ŋ bi la ko̱r ɛn second choice kä yɛ. Well bia kä jiäk kɛ lo̱k kɛ ruɛt kɛn ja̱a̱ŋ. Cia ja̱a̱ŋ bi ku jiäk baaŋ ciɛ ma lɛ yɛn gɛ wi̱i̱ a jiäk ɔ. Lɛ yɛn gɛ a jiäk ɛ ko̱r mi pɛny ɛ liɛl. Kä bia kumɛ Jinub Sudan bɛ cu te kɔɔrun guurɛ yɛ to location ɛ wä yɛn thi̱n ɔ. Guiɛ jɛ jɛn ɛmɛ cia lät kä rɔɔdun. Ca liŋ a ruacdun kɛɛliw mi jɛ ruac ɛ raan a cia rialikä ɣöö cia dec kumɛ Jinub cia bi confront. But bia wä näk ni ɣa̱l ja̱a̱ni ti kui̱c mɛn tɛɛr yɛnɛ kɛ kumɛ Jinub kui̱c kɛnɛ. Okay. Ɛ Riɛk Macar dee yɛn ɛ thiec ɔ thil ram bä dɔ̱diɛn mɛ ba thiec gɔlä. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r yɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jiɔk kɛ ni my fellow Nuäär tin la cɔal kɛ White Army mi kɛnɛ ɣa̱c ɣöödiɛn kɛɛl. Mi cia jɛ lat ɛ puc kä social media dun kɛ nen ɛ cä nɛn jɛ. It doesn't look good. It doesn't look good, my fellow Nuer. Ɛ one case scenario mi jiääk ɛmɛ cia pikɛ. Mi cia pikɛ puc ɛ wä bi yɛn ja̱a̱ŋ ti yɛn ɛ thɛn ɛ wi̱i̱ amäk. Kɛ wä ci ko̱r dec kä mëë cia wi̱c cia yɛ dhal. Ɛ one case scenario. Ɛ one worst case scenario. Kɛ wä jɛn insecurity ɛn kua lɛ go̱rɛ kumɛ Jinub Sudan kä wä dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛn ku yɛn ɛ lɛ go̱rɛ. Kä ɣöö cia bi lɛ yiëth kɛ dec Bia rɔ gɔl nɛnɛ kɛ jɔk nath. Bia ja̱a̱ŋ ti innocent ni te te tiecnikiɛn bia kɛ wä näk. Nɔmɔ kä ruaadɛ ɛ insecurity. Bi ŋu tuɔɔk bɛ pa̱nykun bɛ kɛ cop ɛn location wä yɛn thi̱n. Bi dee yɛ follow cäŋ ci bi te ni ja̱a̱ŋ ŋɔɔk lual yak kɔɔrun. Bi dee kumɛ ji̱n mɛ Thudan ɛ lo̱k insecurity, insecurity nɔmɔ bɛ te kɔɔrun. Ciɛ mɔ jɛn cia yiëëk bɛ jɛ pan. Kän yɛn ni yɛn kɛ ɣa̱li kä ɣa̱li ŋɔɔk lual yak bä kɛ ready. Ce̱tkɛ mɛ jɛ lar wän they are ready, they don't give a shit. Kɛ ɣöö cia lar raar ɣöö bia kɛ bä näk bia dee jiɛ cia ko̱r ɛ wi̱c. Bia jɛ lo̱k ti kɛ kɛn go̱o̱p in lar kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ nyinkun lɛ yɛn ɛ wi̱i̱ a thiɛm yɛn. Yɛn wa̱a̱ ɣaamɛ social media people, yɛn ɣa̱c ɣöö social media people lɛ yɛn ti kän yɛn kɛ car lɛ yɛn ka lat. Bia ben kä social media kɛ bia kɛ bä tap kä social media. Ci yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ ti lat yɛn kɛ ti. Ka̱p kɛ ni yɛ ciɛ mɛ ba yɛ käp ɛ kɛnɛ ciɛ mɛ ca yɛ käp ɛ bɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lar kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛ jɛ nɔdiɛn ɛ ɣöö ji̱n bi tekɛ buɔrɛ kɛ ɣöö ca ji̱ joc. Where do you get it from? Yɛn Nuɛri. I̱ ɛ buar ɛ la ja lo̱k i̱ ca ji̱ joc. Where do you get it from? Bä wänɛ nɛ deri yɛ lo̱k i̱ juɔc kɛ ji̱. Deri yɛ liŋ lo̱k i̱ liɛŋdɛ i̱ ca lar i̱ ca ji̱ juɔc. A wuni ba jek thi̱n gɔlä mɔ ba jek nɛy ba jek kä nɛy ti dɔ̱ɔ̱r ti la cual kɛ Nuɛri. Ci Nuɛri jɛ ŋäc ɛ wänɛ nɛ puɔ̱nydɛ ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ ɛn juc ɛ ɣöö ca yɛ joc. Ɛ part of ko̱r. Ɛn ɣöö ca yɛ joc ɛ part of ko̱r. Ciɛ buar. Derɛ ku la buar di. Kɛ ɣöö ci two side cikɛ dee ro̱ŋ a bikɛ wee pet kɛn diaal like this. Thilɛ jɛ. A matter of fact yieen ni yɛn kɛ dee kumɛ Jinub Thudan mi tekɛ weapon ni diaal. Dee yɛn gul proud alɔŋ kä ɣöö cia dee kumɛ Jinub Thudan yɛn Nuɛri cia jɛ resist kɛ more than enough time. Since 2013 yieen ni yɛn kɛ ria̱th nhiali kɛ dibapni kɛ tɛkcäri kɛ mec ti di̱t. Kä you resist them. Ɛŋu derɛ ku la buar ɔ ca lar i̱ ca yɛ joc. Derɛ päk ca yɛ joc i̱di kä yieen ni yɛn kɛ kumɛ. Kä jäl ni yɛn kɛ mec ti light gun. Ti lɛcni kä näth kɛl kä näth rɛw, that's it. RPG jɔw kɛl. Mɛ la cual kɛ PKM ti niɛŋ kä näth ɛmɛ bak dɔmɔ na thi̱n kä rɔaadɛ biɛ yut duec kɛ one time jɛ thɔk. A wuni dit yɛ ji̱k thi̱n a wuni nɛ i̱ lo̱k nɛy di la i̱ lo̱k i̱ tɛn nɛy di la jaak guic i̱ mi ca na joc i̱ a buar. Kɛ nɛy ti thup in yɔl kɛ Nuɛri. Kɛ kɔn Nuɛri. Gua̱c ji̱ kɔn a thi̱n ɔ ti diaal i̱ kɛ buɔr kä kɔn ti diaal kɛ buɔr kä kɔn ca dee lar i̱ ca na joc a ja̱a̱ŋ. Wen in pɛk kɛ kumɛ Jinub Thudan. Ca dee lar i̱ ca namɛ lɛl inɛnɛ ja̱a̱ŋ. Wen in pɛk kɛ kumɛ Jinub Thudan. Okay. Ɛ Riɛk Macar lar ɛmɔ i̱ ja̱ŋ. Cɛ kulɛ bä piɛth wi̱i̱dun. Yɛn di yɛn ɛ lo̱k i̱ ca yɛ joc. Dära buar kä yɛ lar yɛn ɛ ca yɛ joc kä yieen i̱ yɛn kɛ kumɛ. Aa? A wuni dhɛ ji̱ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Kɛ dɔaar kɛ kɔn dɔaar ti la cual kɛ Nuɛri. Kɛ kɔn dɔaar ti la cual kɛ Nuɛri ti lo̱k jɛ i̱ a ca lar i̱ ca nɛ joc. Kä ca yɛ joc already. Dee yɛn yieth kɛ kumɛ. Tëëkɛ kumɛ mi dee yɛn ɛ luɔ̱ŋ ɛ juɔc. Bia yiëk näk ɛ kumɛ, of course, kɛ ɣöö ɛ mi la cual kɛ front line bia yiëk näk. Lakin the last bɛ yɛ joc, bɛ yɛ kap, bɛ yɛ yɛn, bɛ yɛ näk. The last kɛ ɣöö kumɛ bi wäni yɛn kɛ ben, wäni yɛn kɛ ben, wäni yɛn kɛ ben non stop. Kä yɛn puɔ̱nykun wäni yɛn kɛ thɔk, wäni yɛn kɛ thɔk, wäni yɛn kɛ thɔk. And then dee yɛn ko̱r dee kɛ mi cia wi̱c kɛ gua̱ndun Riɛk Macar dee yɛn ɛ kulɛ resist i̱di. Dee yɛn ɛ resist i̱di. Ɛ lo̱k yɛn ɛ lar jɛ ca yɛ joc. Lo̱k yɛn ɛ lar jɛ ya laŋ ken käp. Lo̱k yɛn ɛ lar jɛ ya waat käp. Lo̱k yɛn ɛ lar jɛ ca wuror käp. Lo̱k yɛn ɛ lar kɛ ca ŋu käp gölä. Wal gak and all kind of shit. Lo̱k yɛn ɛ lar jɛ. Ruacni yɛn kacä kä social media. Ɛn ɛ cieŋ mi mal len mi la cual gɛnyɛ dee la rual wuɔcɛ ni kä bakɛl ni kä barɔw. Ni ɛ video ni kuɛ bä ci guecdiɛn a ŋɔŋ. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱r lɛl la ti kɛ break bi lɛ tek bi lɛ wä ben kɛ breaking news mi bi na lɛ tek attention kɛ ji̱. 1 hour later ci wä thoŋ bɛ rɛc. Kä mɛ jɛ jɔɔc ɛ mal len ɛ wä ji̱n dictator. Kɛ wä ciɛ go̱o̱r ba liŋ kä rat dɔ̱diɛn go̱l ɛ wä ci nɛmɛ ten ɛnɛ go̱o̱r jɛ ji̱n kä ruaadu. I̱ ji̱n bi jɛ lat ɔ ba ŋa̱c. Dee duŋ wä nɛn yɛn ɛ wut mi la cual kɛ gɔɔk kui̱ gɔɔk mi yumɛn. Kä titit kä tukɛ kɛn dee kua ji̱ fire ɛ gɔɔkɛ. Ɛ nyɛ dɛɛni anti ma lɛn. Kä titit kɛ kɛn dee kua ji̱ fire ɛ gɔɔk kä mat Nuɛri diaal. Diri a bi kä social media yɛn ɛ nya lel seven time. Kä ŋi̱i̱c yɛ rol liŋ li̱em mi wä na lɛn ithin ɛŋa tekɛ tam kɛ guecdiɛn ɔ. Raan bi ben nhial kɛ official kɛl kiɛ bi tekɛ program mi ci schedule. Mi ce̱tkɛ program Naath International Radio America of Chief Brownville. Mi ca put into schedule since the 2013. Mëë dan la yuɔ̱ɔ̱pɛ jɛ kɛ 7 days. Cän wä live kärɛ wɛ policy. Ɛ cäŋ jɛ tekɛ breaking news mi töl ni liɛl mi ŋɔth ni liɛl. I'm not coming to that kɛ ɣöö ca ŋa pɛy kɛ yɛ. I come live one. Bä kɛ lat kɛn tin diaal lo̱k dee pa̱r wec bä kɛ lat. Ɛ tämɛ mɛ la bi live kä like this ɛn ɛmɛ mi teti anti. Ɛ mi teti nɔmɔ. So jɛn ji̱n bä ji̱n guuri na deri ŋa̱ni ɣöö ti kɛ satellite mi guur dee South Sudan kä kam laŋ ken ŋä nɛ wa̱a̱r. Ɣän guɔ̱rä na nɛmɛ kɛ nɛmɛ na dee kɛn lo̱k ca lar ca na juɔc. Ɛ ca na kuoth la tɛ̈ lɔaac kuoth in diɛ lar kɛ tɛ̈ lɔaac. Ɛ kuoth in diɛ ɛ kuoth lɔɔkä ɛ Ŋundɛŋ. Kä Ŋundɛŋ mɛ yɛ kɛn ɛ yor cɛ ŋɛ pan bɛ wä kɛ pal kä pro line kä Pajut. Ɛn ɛ dan ki na ɣän ɛn pal kɛ pal Yecu ca Ŋundɛŋ yor kɔ ya ŋa̱c ɛ Ŋundɛŋ ala kä na lan ciaŋ ɛ wuni ciɛ kuoth Ŋundɛŋ yɔ ŋɔmɛ liɛ lan ca wä lɔc nath kɛ tämɛ ya wä liŋ kä Pajut cɛ ŋi̱i̱c. Ciɛ kɛn kɔmɔn dɔri tëë tekɛ pathɔr mi pal gat ɛ tekɛ guɔ̱r ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan ɛn tëëkɛ 2000 kɛ cuɔɔk. Ciɛ jɛ la wä pal yio̱k ɛ Yecu Kritho ran Nazareth gua̱di̱n pro line mɛ nɛ wee thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn nɛ wä ko̱o̱r ɛ Ŋundɛŋ wä liɛp jɔk. Tëëdi mëë cɛ pal jɛ ŋut tuɔɔk cukɛ Pajut käp. I̱ kɛn i̱ bikɛ ku wä bikɛ wä kä Duk Padiɛt inɔ cukɛ Kuoth ɔ nyɔk ɔ thiec. Mëë kɛn i̱ gukɛ la cop kam mi la ɣal ɣä Duk Padiɛt kɛn a Pajut yɛn dee dɔ̱ŋ gɔaa ya bä rɛy wä lac a lac. Lac a lac la kɛn a wä yiɛth kɛn mualkiɛn piny i̱ dee Yecu thiec a. Ba gat di puɔth ni thi̱tdä. Cuɛ gat di puɔth ni thi̱tdä wuɔrä pɛny ni liɛl. Kuëlɛ te nhiam i̱ wa la wee Yecu gua̱di̱n ni ɛ kɔn ni pal ni yin dɔɔrä ci gua̱n tɛ̈r kɛ ben wa shut up a rɛŋ ni yin. Biɛlɛ wa pal ni yɔ cop thɔŋ mi what wrong with you anyway. Kɛn yɛ guic. So mi luni ɣöö anti tin lat yɛn kɛ yɛn ji̱ social media a ɣöö kɛn wa yɔamɛ tin lat yɛn kɛ kɛ ti wä yɛ rɔɔdun thiämɛ kä thi̱n. Thilɛ ko̱r mi dee wee pit a bɛ pa̱k thilɛ kui̱ kɛl mi juɔckɛ thilɛ jɛ. Kä ciɛ buar a wee ca yɛ joc. It's not buar. A jɛn wee ba kui̱ kɛl ba yɛ joc la dhim. Yɛn Nuääri a wee kɛ yɛn very strong people cɛ wä lɔcdun. Nɛy ti yieth kɛ kumɛ Junub since 1984. Mɛn kɛn kɔn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛn tämɛ mɛn bi tuɔɔk kä kɔn. Ɛn kä jiɛ kɔn ɛ wut Turkana mi wä pi cɔl mi businessman kä Washington DC. Kɛ ŋa̱t kɛ Tuesday. Wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ ɛ wut Turkana kä. Ma muɔ̱ŋnɛ yɛ cɛ kä jiök ɣän I watch your video since I was in Nairobi. Kä I'm not just start watching your video. Video ni ku tuɔɔk ɛ guic jɛ ni kɛ 2013. Mëë tuɔɔk i̱ live video. Even myself a rɔɔda thiec ɣöö nɛnɛ who is the Chief Brown Bol? Who is the Chief Brown Bol? Ŋa̱c jɛ ni ɣöö ti kä Kenya. Lakin mëë ka̱n waŋdä kulɛ pal piny cä i̱ bi nɛn ti kɛ ga̱a̱r. Ɛ nyɛɛnɔ kä yɔɔk kän Mathaya ni kɔ bi nɛy kɛ guic thilɛ kɛ ga̱a̱r. Kän Turkana ni kɔ bi nɛy kɛ guic bä thilɛ kɛ ga̱a̱r. Ka duɔ̱ɔ̱r bä kula tribe mɛ liɛŋ kä Kenya la nɛy ŋäcnɔ ji̱ tribe pɛl kä Kenya. Mɛ mëë ca ŋa ben clear i̱ wun ɛ no ɛ one of the Southern Sudanese man mi te kä United States of America. Oh. A tämɛ ci ŋut tuɔɔk mëë ca ŋa jäk i̱ miɛl yɛ yɔ ban jiök. Ci rɛw jiök kä Washington DC. Ca ŋa jiök Chief Brown ɛ cɛ wee mɛ lät yɛn ɛmɛ yɛn Nuääri mɛ lät yɛn ɛmɛ. Yieth yɛn kɛ kumɛ Junub ɛ. Kumɛ Junub mi tekɛ 64 tribe. Cɛ wee mi cia bä rialikä gua̱a̱ bi ta̱a̱dun ce̱tkɛ kɔ kɔn Turkana ni kä Kenya. Kɔn Turkana ni kä Kenya mëë kän Kenya ni cop mëë dan kɛ kɔn too dangerous. Ŋuɔ̱t mɛ liɛl tribe diaal including Luɔɔ. Kɛ ko̱r muni, kɛ ko̱r biɛthni, kɛ ko̱r bääri, kɛ ko̱r everything. Thilɛ tribe mi luäŋ ko̱ra. Ɛ Kukuyu, ɛ ŋu, ɛ ŋu, thilɛ tribe mi luäŋ ko̱ra. But mëë ci tribe diaal cikɛ get sick tired kɛ kɔ. Before the 1960 independent, cukɛ wi̱cdiɛn luɔc kɔ kɔn diaal kɔn Turkana ni. A tämɛ yɛn nɛy ni ɣɔk kɔn jɛ la muɔl cä nɛy kɛ muɔl nɛmɛ thilɛ nɛy thöt, thilɛ nɛy parliament member, thilɛ nɛy ŋu kɛ tɔɔk ni kɔ kɔrɔ. Kän ba kɔn ba nɛy wä lɛ wä kuny mɛ yɛra. Mi ruac nɛy yɛr kɛ tribe. Cɛ wee kumɛ ci naath ɛ yieth kɛ jɛ mɛ lät yɛn ɛmɛ. Mi cia rɔɔdun bi lueek rɛydɛ ɛ bia ka̱p cuɔ̱ŋ. Cɛ wee one day bia cär kɛ Turkana ni kä South Sudan mi wä South Sudan mi wee rɔɔdɛ wä settle. Kɛ wee ɛn ni yɛn ti yɛ rɛy buɔk kɛn ti yɛ rɛy newspaper kä yieth Africa kɛɛliw. I̱ tribe ti cual kɛ Nuääri ti cual kuääri ɛn ni Riɛk Macar. Ci Riɛk Macar kɛ ɣɛɛc. Ɛ wee yieth kɛ nɛmɛ, nɛmɛ kɛ nɛmɛ thin 1991. Kɔn ɛ history kɛ ɣöö kɛ kɔn trouble maker ca bi käp kɛ 1991 ɛ ji̱ East Africa. A ɣöö kɛ kɔn too dangerous from the beginning kɛn kɛn a ŋa̱c. Ca kulɛ bɛ käp kɛ Riɛk Macar. A jɛn gua̱a̱th ca history mi ka̱n thi̱n a ɣöö Nuääri kɛ too dangerous. Yieth kɛ kɛ SPLA. Ci kumɛ la cop a ta̱a̱ yieth kɛ kɛ kumɛ. A jɛn mɛ guic yiëë ɛn ta̱a̱ pa̱ny kumɛ Jinub Sudan kun a yɛ support kɔn ji̱ Kenya. Kun a yɛ support kɔn ji̱ Uganda. Kun Ethiopia support kɔn ji̱ East Africa country diaal ti cɔal kɛ IGAD. We are supporting South Sudan government kä wec ca bi destroy raan. Bakɔ jɛ gaŋ, bakɔ mec ti ŋuan bakɔ kɛ nööŋ dee wec, even though there is army embargo kä South Sudan. Bakɔ security bakɔ jɛ rialikä kä puɔn ni kɔ diaal. Ɛn ɣöö ti̱ti̱ bikɛ yio̱k cop kä Jubɛ. Ti̱ti̱ bikɛ yio̱k cop kä nɛy ti la cɔal kɛ ŋa̱t i̱ kumɛ Jinub Sudan. Cɛ wee wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar cɛ yɛ destroy. Cɛ yɛ destroy. Bia kulɛ wä ŋa̱c cäŋ kɛl in the history. A wä ca yɛ destroy a wut kɛl. Okay, kä ko̱r mi tëëdä kän yɛn a winɔ mi kɛ yɛn very strong tribe kä South Sudan. America pɛk yieen yɛn kɛ kumɛ. Aŋu kän yɛn a winɔ a wä yieen yɛn kɛ kumɛ. Ko ci yieen yɛn kɛ ɣal ja̱a̱ni. Ci yieen yɛn kɛ ɣal tɛt. Ci yieen yɛn kɛ ɣal cayni. Ci yieen yɛn kɛ ɣal kumɛni. Ci yieen yɛn kɛ ɣal jäbäni. Kä ci yieen yɛn kɛ ɣal bär. Kä ci yieen yɛn kɛ ɣal ji̱ Kujubɛ. Yiëëth ni kä ci yiëëth ni yɛn kɛ Kɛlɛjini. Yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ Jinub Sudan mi tekɛ 64 tribe including Nuääri ka rɛc ɔ. And then you expect that ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛmɛ bia win. Tharkä mëë kän yɛn ɛ win kɛ 91, 97, 2013, 2016, 2025. Ɛmɛn ɛmɛ yɛ tämɛ ɛ jɛn ɣöö yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ. A ɣöö di wut mi cua Riɛk Macar derɛ pak cä yɛ luäk. Duŋdɛ mɛ naan a ca pen jɛ bɛ yɛ wä yɛn ciɛ mani. Cɛ wee Riɛk Macar bɛ yɛ destroy. Cä la cä jiök ɣän a ya lat a wee wut ɛmɛ bɛ wee bɛ destroy ni. Cɛ wee lɛ ɣän a liŋ. Ko tëëkɛ ram mi kui̱ tëëkɛ nyɛ jäŋ mi lɛ ja translate tok kä Nairobi. Mi ŋäc thok nath agɔaa. Nyɛ nɛn ni la cɔal kɛ Gɔk Rial. Ŋäc ɛ thok nath ɛlɔ̱ŋ. Cɛ cieŋ kɛɛl kɛ Nuääri kä Nasir kɛ 1991. Cɛ wee la ja translate ɛmɛ latdi. Kä kɔn nɛy diaal ti kuec kɛ thok nath. Ruac ɛn ruac kɛ ji̱ päl piny ɛ ɣaar wa päl piny kɛ jɛ kiɛ kukɛ article. Jɔɔc jɛ ni wa̱a̱ na wä ram ɛmɔ is talking facts. Cu wut Turkana jɛ la̱t ɛ garɛ. Nööŋ example ɛmɛ kɛ ɣöö nɛmɛ mi ci kɔn ɛ bi rialikä gɔaa la thok ce̱t ɛmɛ la na lar ɛ kɔn ci yiëth kɛ kumɛ. Gat kɔn diɛ wä ca̱a̱n ni kɔn kɛ Turkana ni ram ŋäc Kinyɛ. Ram ŋäc Kinyɛ, ram ŋäc Turkana ni kä Kinyɛ. Kɛ ɣöö ba kɔn nyuakä ji̱ East Africa diaal mɛ kuëëc la lot. Lot ɛmɛ ɣöö nyuaŋ nɛy yɛ. Ti nɛy ko̱o̱r kɔn Kenya ni. Ti Uganda ko̱o̱r, ti Ethiopia la yɛn a wee i̱ nhɔk yɔmɛ tëë ko̱o̱r, Egypt ɛ thi̱n kɛ kɔkɛɛl, mäni ɛn Sudan, Somalia ɛn Djibouti, ɛ mäni Eritrea. Kɔn diaal ti nɛy a gɛn Riɛk Macar. A wee bi Riɛk Macar bɛ juur for good, bɛ juur ɛ cɛ bi luny jɔk. Ti nɛy kɛ tet thi̱n kɛ wee mi tet i̱ lo̱k thɔkɔ. Ci Riɛk Macar win. Ca win ɛ la juɔc kɛn i̱ jɛ bɛ mal nhɔk, ba juɔc riɛ bɛ mal nhɔk. Kua yɛ lɛ duruɛɛk yɛn innocent ali. That according to the Turkana guy. Ŋa̱c jɛ bia li̱eŋdɛ lo̱k yɛn Nuääri tin ci fact go̱r, but I have to say it. Because I am serious. Because I want my fellow tribe Nuer to understand the matter. To understand the impact that will come in the near future. Because we are now decreasing, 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 decreasing. A mi wa mi la cɔal kɛ sentence mi ba wä lɛl a puc a ba wä lɛl. Ci kɔn bia 3 to 4 million kɔn Nuääri. Kɛ wä tɔl tɔl lan according to Nimeri since 1979. Nuääri wa kɛ 3 to 4 million. Well, ci 1979 lɛ wä. Kä run diaal a ti̱i̱t a gaat diaal a ca dap tɔ̱ni ti kɔn te kä about 4 million. But kɛ ɣöö li̱w na kɛ juath kɛ ko̱ri wä na kɛ mi kukɛ rɔ decrease, kukɛ rɔ decrease. Census kä South Sudan mi wa wä lɛl. Mi wä kɔn wi̱i̱ a 2 million canɛ wä ŋuan lɔ̱ŋ kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö ci kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p te kɔn thuk from 1983. Ɛmɛn mɛ ce̱tkɛ tämɛ ŋuɔ̱t ɛ thuk ɛ kɔn. Kä we are not giving up. Kɛ mi thuk kɔn kɛ mi joc kɔn. Ci kɔn tekɛ respect kɛ ɣöö ca kɔn jiök i̱ yiëëth ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Lɛ kɔn ɛ cua wi̱i̱ a guic kɛ guic jɛ dan ɛ ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ kän kɛ nɛy mi puɔ̱t kɔn Nuääri ni mëë ben nɛy ni määr. Kä yɛn tɔ̱n ci yiëëth ni yɛn kɛ Dɛŋka, yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ Jinubä Sudan. In wi̱c ci yɛn ɛ nɛn yɛn ɣali. But nɛ Riɛk Macar mi nyuan mi dar mi gua̱n ti̱i̱lɛ jɛ. Nɛnɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bia luäk kɛ ko̱r. Thilɛ mac mi bɛ lɛ go̱o̱r kä rat rɔ̱diɛn gɔlä. Kɛ ɣöö yɛ nyuan. Thukɛ ni yɛ. Tëë plan mi thukɛ kɔn kɛ jɛ. We are not seeing that. A ɣöö bia nɛn, a ɣöö bi ɣän ku la speak on it. But rat rɔ̱diɛn speak on it. To serve life. To serve human. Life human ca jɛ waste. Ca jɛ waste inɛnɛ ce̱tkɛ ruɛy ti ŋuɔlkɛ. Ca jɛ waste ce̱tkɛ pi̱w ti lakɛ. Ca jɛ waste inɛnɛ ce̱tkɛ man pɛlɛɛŋ mi wä bɛl. Life ɛ life. Kä a gua̱ndɛ la take care kɛ jɛ mɔ. A gua̱ndɛ la ja̱ rialikä mɔ life. Ca life du ca jɛ rialikä go̱lä a rat rɔ̱diɛn go̱lä. A ji̱n la life du a rialikä mɔ. A ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r gakɔ. Nɛmɛ cɛ rɔɔdɔ lot. Ci mi ci rɔɔdɔ lot ciɛ bi kuɔk thi̱n kɛ ɣöö ba ŋä guic a jiäk a nuääri a ji̱ guic kɛ jiäk. Kɛ ɣöö you are trying to tell the fact mi bi life serve. Ci bi duŋ bia biɛt kɛ ɣöö kɛ kɔn nuääri. Ca na yɛ jɔɔc kɛ ja̱a̱ŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kä jɛ nɔn ciɛ kumɛ. I mean ciɛ ja̱ŋ yiëth kɛ yɛ mɔ. Lɛ ɣän a lat wi̱i̱dun ni ciaŋ ni ciaŋ. Ciɛ ja̱ŋ yiëth kɛ kɔn a yiëth ni kɔn kɛ kumɛ Jinub since 1983. Ti yiëth ni kɔn kɛ ja̱ŋ. But kɛ ɣöö ci nyanya tu yiëth kɛ SPLA kɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Cualkɛ jɛ ca Ga̱a̱c Tut näk kɛ ja̱ŋ. Ci wädɛ ma cu duth kä our brain and heart since 1983, 84. Amäni mɛ ce̱tkɛ tämɛ. Ci kɔn kumɛ mi liet kɛ ja̱ŋ ci kɔn ala ŋäthi ɛ kumɛ. Kä pa̱rkä mɛn dee kɔn a ŋäthi ɛ kumɛ kɛ jɛ ɛ wä joc ɛ kɔn. Ɛ wä lead ɛ kɔn. Lead ɛ kɔn from 83 amäni mɛ ce̱tkɛ tämɛ lead ja̱ŋ kɔn. Kä from 1983 amäni mɛ ce̱tkɛ tämɛ joc ɛ kɔn. Joc ja̱ŋ kɔn. Where is our Nuerism? Ɛ la kɔn a lar nɛnɛ i̱ thilɛ ja̱ŋ mi dee nɛy ruac, thilɛ ja̱ŋ mi dee nɛy joc. La gua̱ndɔɔŋni ka joc wee dɔ̱mɔ kä ruaadɛ wee la gua̱ndɔɔŋni kɔn ja̱ŋ a joc. Wä jɛ liɛl nyiman wi̱i̱dun ci yiëëth ni yɛn kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn tɛ kɔn. Yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ Jinub mi tekɛ kuak ti ŋuan. Rɛy technology mi ci liɛl piny. Wee dɔ̱mɛ jɛn bi kɔn thuk kɛ banɛ thilɛ raan kɔn nuääri. Rɔm kɔn lɔcdan ni. Ja̱a̱ŋ lɛ nɛy gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ pɛɛc lɛ nɛy ka lɛli. Not this time. It's this here right now. Kä ci yiëëth ni yɛn kɛ ɣa̱l ja̱a̱ni. A matter of fact, yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ Jinub mi tekɛ 64 tribe, including gaatkun ni nuääri. Ci bɛ rɔɔn a rɛydɛ. Tut Kɛw Gatluak a rɛydɛ. Gatweth Gatkuɔth a rɛydɛ. Kɔaŋ Cuɔl Jimith Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ a rɛydɛ. Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok a rɛydɛ. Ambassador Ezekiel Lol Gatkuɔth a rɛydɛ. Kun Puɔ̱ny Mär a rɛydɛ. Gat kɔn diaal kukuni Lam Bo̱o̱th Dhɛɛŋ a rɛydɛ. Ŋuɛn Meny Tuëël a rɛydɛ. Makal Kuɔl a rɛydɛ. Bä kuël a guic. Taban Dɛŋ Ga̱a̱c a rɛy jɔ ɛ dhɛ baay. Kuël a guic na dhɛ di̱t ɛmɔ. Kä kɔn ni yɛ kumɛ jäŋä ɛ jɛn ideology yɛ yiëk ɛ ca kuɔk thi̱n ɛ Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ kɛnɛ Riɛk Macar. Ɛ yiëë mi na kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn te wi̱i̱dan ɛ jɛn thuk kɔn ɛ banɛ thiɛl ɛ raan. Wut Turkana kä cɛ lat ɛ gua̱ very clear. Lɔc ɣääl kä dun ɛmɔ yɛn nuääri bɛ yɛ thuk ɛ bia ce̱tkɛ Turkana ni. Kä Kenya. Kä wä ci yiëëth ni yɛn kɛ ɣa̱li. Yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ mi ti yɛn thi̱n yɛn nuääri. Why cia jɛ luäŋ a bia jɛ woc lɔcdun a bia jɛ accept? Why? A wä kɛ kɔn dɔaar. Ku kɛl ɛn ca piɛth wi̱i̱dan kɔn nuääri. Ɛ bɛr ɣa̱t ŋäc yɛn Macarɛ. Min kɛl ɛn ca la̱th wi̱i̱ ɛ jɛn mi ci wä wi̱i̱ nuäärä. Take a time to get it away. Take a time to get it out. Absolutely it does. Why? Kɛ ɣöö kɛ kɔn dɔaar. A wa dɔaar mi ci kɛl wä wi̱i̱dɛ. Ay, ay, ay. Ɛŋ lɛl lɛ bä lac wi̱i̱dɛ cɛ ja ri̱i̱dɛ. Kɛ kɔn dɔaar. Ci Riɛk Macar a ŋa̱c ɣöö kɛ kɔn dɔaar. Bɛ wäär mi la cual kɛ kam dakä ja̱a̱ŋ, kam dakä ja̱a̱ŋ. When in fact ŋäcɛ jɛ Riɛk Macar inɛ mɛ kumɛ ciɛ ja̱ŋ. But bɛ bin la̱th wi̱i̱dun yɛn ɣa̱li. Kɛ ri̱th ɛn cɛ jɛ ɣöö bɛ kɔn thuk kɛ jɛ ɛ Riɛk Macar rɛy Jinub. Car ni wi̱i̱dan my fellow Nuäär. Wäät kɛ ɣöö ba lar i̱ ce̱t bi kɔn ce̱t kɛ Turkana ni kiɛ bi kɔn ce̱t kɛ Indian Americans. Te cäŋ kä reservation tini. Ciɛ bi la̱t kumɛ Jinub Sudan lätdä kɔn. Kɛ ɣöö we are not giving up. Kä mi ci sɛn mɛk. Kä ko̱r mi ci sɛn mɛk. Ko̱r mi ci kɔn gua̱ndɛ joc. Wi̱c mi ci kɔn ɛ li̱i̱t. A jɛn gua̱a̱r in a yiëë jɛ la päl piny ga̱rä. Ɛŋu pen kɔn kuäärɔ? Kä ŋu pen kɔn wä joc kɔn jaŋɔ? Ma kualɛ cɔl kumɛ Jinub. Ɛŋu pen kɔn tɔ̱tɔ̱ bä la ka lay out. But ci Riɛk Macar kɛ dee lay out kɛ thimɛ ni yɛ kɛ thukɛ ni yɛ. My message dä bɛ remain intact. Ɛn ɣöö canɛ ko̱r kumɛ Jinub Sudan canɛ jɛ kuɛn. Wër nyuur luaadu kɛ macdu. Ca ji̱ bi disarm. Kɔn gat ti diaal tin te kä kumɛ Jinub Sudan ti la gaat Nuääri, we are working hard, but kɛ ɣöö dhɔɔt yɛ ruaacni kɔ, cia ruaacni kɔ ya liɛŋdiɛn go̱r. Cä rɛ mi ruacni cäth yakä nhiamdun. Kɛ ɣöö cɔl yɛn nɛy kɛ kɔn ja̱a̱ŋ, kɛ kɔn mi̱eth, kɛ kɔn ji̱ kua̱n. When in fact nhɔk liɛl an diaal kuän. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ la yuuth ɛ ŋak i̱ ca kɔk kɛ yio̱w ti ti kɛ yio̱w ji̱ nuɔ̱ɔ̱k. Dee kɛ ka̱m liɛl nyi muɔɔr dee kɛ cam kä ŋot di. Deri yiëth kɛ kum ko̱o̱k kɛ yio̱w ji̱ nuɔ̱ɔ̱k bä. Kɛ yio̱w ji̱ nuɔ̱ɔ̱k cikɛ yio̱w jäŋä. Kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱k bɛ tuɔɔk yɛn yɛn Nuääri. According to late founder father Doctor John Garang de Mabior. Ɛn ɣöö liberation movement ɛmɛ mɛ ci South Sudan nööŋ kä independent ɛ. Nɛy tëë tuɔɔkɛ kɛ wä lɛt Nuäär. Dee kɔn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä dee kɔn ɛ ben päl kɛ dɔ̱ran kɛ kui̱ny ŋuanädan. Kä kumɛ ban tuɔɔk ɛ kɔn. Kuilɛ cam lɔ raan ma wun kɛ tha̱a̱ŋ mɛ mac te ya bɛ däk mɛ cieŋ cu mal. Kuilɛ cam dɔ̱ raan ɛ jɛn di̱t ɛn a wel. Kä Sudan People Liberation Army mi kɛt kɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛnɛ te naath. Dhɔr bɛ la cual kɛ bil pa̱a̱m. Dee kɔn ɛ ben ja̱ bɛ banɛ ja̱ ben ja̱ let go like that. Kɛ tet selfishness guy mi la cual kɛ Riɛk Macar mi tim ni kɔn. Kä we are not seeing it. Cia jɛ nɛn Riɛk Macar cɛ yɛ no̱ŋ mac, cɛ yɛ no̱ŋ dɔw, cɛ yɛ no̱ŋ war, cɛ yɛ no̱ŋ kakɛ, cɛ yɛ no̱ŋ kuän, cɛ yɛ no̱ŋ wäl. Kɛ 36 years. Kä you are insist thilɛ mi cɛ Riɛk Macar. Ɛ ci liɛl an puc. Huh? Well, a wa duɔ̱ɔ̱r.